Itu ting, suaranya pung gitu. Bentar lagi lewat keretanya. Tukang makan kok di sini. Iya. Kan kalau itu bentar ketabrak. Bentar. Dari mana keretanya? Yuk coba tebak. Situ. Kita apa sana? Bener. Tahu situ. Itu ada suaranya. Oh dari situ tuh kan ada itunya. Ini kan pasti warna pink itu. Keretanya warna pink. Tuh burung jatuh di bawah. Oh, kita coba tangkap burungnya ya. Iya, ntar kalau keretanya udah lewat ya. Ntar kalau ada kereta kamu ketabrak ntar. Enggak, dekat sini loh. Oh ya ntar. Itu suara keretanya. Burungnya kesakitan. Itu keretanya. Coba video. Terus Itu keretanya yang lewat. apa video selain si videonya kira gambar maka handphoneku ya mana dia Tuh lihat. Kereta lama. Emang lama lah. Oh ini jangan tutup. Itu